Ah oui, beaucoup plus... Eh, on voit la différence. Hein. J'appuie pareil, hein. Beaucoup plus, plus souple. Hein. Ça, c'est génial pour moi. Je suis contente. Tip top pour moi. Allez, hop. On va relaver un peu. Puis je vais sortir, bah... Voilà. Bah, la orange. Bon, là, l'orange, c'est la normale. La soft, on fait un petit peu plus tard. Et voici mon orange qui est prêt. Alors... Hop. Et voici, voilà, j'ai préparé mes derniers petits carrés de couleur, donc jaune et bleu. Donc j'ai plus qu'à mettre sur mon Rubik's Cube. J'espère que ça va bien donner. C'est pas évident. Voilà. Voilà. Allez, un petit bleu. Chacun son petit truc. Allez. Là, il est bien. Donc, hop, on va aplatir avec ça, en espérant que ça colle pas. Ouf, bleu, allez, hop. Là, on met un bleu. Voilà, hop. Là, on va mettre un jaune. Hop. Et pas mal, hein. Tac. Même ça, avec à la limite, avec ça pour... voilà. Hop. Mais on va le lâcher quand même, hein. Ouais, génial, j'adore. Voilà, je suis contente. Hein. Je suis trop contente. Ouais. Prendre à l'envers. Hop. Et voilà, donc lui déjà, c'est bon. Il n'y a plus que lui à finir. Hop.
voilà, tous mes cubes de couleur sont placés. Plus qu'à cuire. Et après, je poncerai un peu pour enlever les marques de doigts. Et voilà. Et je collerai au truc. Ah oui, pas oublier faire le petit trou si on veut le mettre en porte-clés ou quoi. Voilà. J'espère que ça vous a plu. Et on se retrouve après la cuisson. À toutes. Voilà, nickel. Waouh. Ouais, pas mal, hein? Après, je vais poncer de l'autre côté, parce que là, on voit la différence, hein, quand c'est poncé et pas poncé. Hein. Ouais, ça fait plus joli quand c'est poncé. Plus ça enlève la poussière et ça enlève les traces de doigts. Donc après, ça fera ça. Et voilà. Cool, non? Pas mal, hein? Pas mal, pas mal. Il est où mon trou? Voilà, ça va, il est là. Mon trou, il est ici. Donc, pour le mettre en porte-clés. Voilà, super. Je suis trop contente. Pour une première. Trop, trop heureuse. Je vous passe le ponçage. Hein, et après, le vernissage. À tout de suite. Et voici. Voilà, j'ai plus que à mettre un petit chouïa, même le protéger, mettre un peu de vernis. Et je suis trop contente. J'espère que qu'il vous plaît, que le tuto va vous plaire, hein, en espérant. Voilà, je l'ai monté, je l'ai collé, mais j'ai mis 2 tiges. Bon, ça, je voulais pas montrer. J'ai mis 2 tiges en plus pour être sûr que ça tienne bien, quoi. Pour être sûr. Voilà, bon, là, des petits défauts, là, j'avais pas vu. Zut. Zut. Par contre, je suis pas en face, désolée. Voilà, donc voilà ce que ça donne de près. Voilà. Je suis trop contente, donc j'ai plus qu'à le vernir et je vous poste ça. Je vous mets la vidéo. Ça marche. Et je vous fais de gros bisous. Bye bye et merci encore. À bientôt.